Vous avez une toux persistante qui ne vous lâche pas et vous empêche de dormir la nuit. Vous en avez assez des sirops du commerce qui promettent monts et merveilles, mais semblent souvent inefficaces. Et si je vous disais qu'il existe une recette maison simple, naturelle et incroyablement efficace pour apaiser votre gorge en un clin d'œil. Permettez-moi de vous raconter une petite histoire. C'est une recette que m'a appris ma grand-mère. Elle connaissait cette recette magique qu'elle préparait avec amour, un sirop maison. Depuis, ce sirop est devenu un incontournable chez moi. J'ai soigné mes enfants quand ils étaient petits et je vais partager cette petite merveille avec vous aujourd'hui. Si vous ne me connaissez pas, mon nom est Isabelle et sur cette chaîne Isabelle Naturellement, je partage avec vous un trésor, des remèdes de grand-mère aux astuces modernes pour prendre soin de votre santé et de votre bien-être naturel. Dans un instant, je vais vous expliquer comment préparer ce sirop maison pas à pas avant de vous présenter les bienfaits de chaque ingrédient pour calmer la toux et renforcer votre organisme. Et tout de suite, nous allons passer directement à la préparation de ce fameux sirop naturel. Et pour cela, vous aurez besoin de quelques ingrédients. Sortez vos cocottes et c'est parti pour la recette. Les ingrédients, donc un demi-litre d'eau filtrée dans la mesure du possible, 250 g de miel de thym ou de sapin, 50 g de réglisse en morceaux ou en poudre, un petit poireau que nous allons découper finement et une cuillère à soupe de graines d'anis. Je découpe finement le poireau. Le demi-litre d'eau, une cuillère à soupe de graines d'anis, le parfum de l'anis est si apaisant et 50 g de réglisse en morceaux. Après avoir laissé le liquide se refroidir, on rajoute le miel. 250 g de miel de thym ou de sapin. Alors c'est très important de mettre le miel dans un liquide tiède pour ne pas détruire les propriétés du miel. Et on mélange pour rendre le liquide homogène. Et voilà, votre sirop est prêt. C'est l'heure maintenant de goûter. Ce sirop est non seulement efficace, mais il a un goût délicieux grâce à l'anis et au miel. Chaque ingrédient a été choisi pour ses propriétés uniques. La réglisse est un puissant expectorant et anti-inflammatoire naturel. Elle aide à dégager les voies respiratoires et à calmer l'inflammation. Le poireau, un allié méconnu contre la toux. Il fluidifie le mucus et facilite son expulsion. Les graines d'anis, excellent pour apaiser les spasmes de la toux et donner une saveur agréable au sirop. Le miel de thym ou de sapin est riche en propriétés antibactériennes et apaisantes. Il adoucit la gorge et favorise la guérison. Et maintenant, mes conseils pratiques. Pour maximiser l'efficacité de ce sirop, prenez une cuillère à soupe le matin et une le soir. Si la toux persiste la nuit,
Et une cuillère avant de dormir peut faire des merveilles. Vous pouvez conserver ce sirop au réfrigérateur pendant 2 semaines. Voilà, vous avez maintenant entre les mains un sirop naturel, sans produits chimiques, qui va soulager efficacement les toux de toute la famille. J'espère que cette recette vous inspirera à revenir aux bases et profiter des bienfaits des remèdes maison. Si vous avez aimé cette recette, n'oubliez pas de liker la vidéo, ça fait toujours plaisir. De vous abonner à la chaîne pour ne manquer aucune de mes astuces santé naturelle et de partager vos expériences en commentaire. À très vite pour d'autres secrets de santé au naturel. À très vite.